Qinuniarta tamatta. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali naalagaaffik tikiulli. Piumasat qilammisut nunamissaaq pili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut akiitsukkatsinniklu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortivut isumakkeerfigigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumiilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Ataatarput qilanniittutit qutsavigaatigit ukiumi qaangilikkatsinni assigiinngitsunik atugassaqartissimagatsigut, qujanarlu ullut nuannersut nuanniitsunik amerlanerungaartillugit uatsinnut atugassanngortissimagakkit. Qinnuigaatigit ukiumi nutaasami ilinnit pisinnaasavunaasiit illit nammineq isumagiumaaritit uatsinnut atuinnartullugit. Amen. Kristumiutut upperisarput nassuerutigisigu. Asiginnarparput Diaavulu suliaalu tamaasa qanoq issusialu tamaat. Upperpugut Guutimut Ataatamut ajugaqanngitsumut qilammik nunamillu pinngortitsisumut. Upperpugut Jiisusi Kristusimut Guutip ernituanut naalakkatsinnut. Taanna anersaakkut illernartukkut ilumiugineqalersoq, niviarsiamit Mariamit erniusoq, anniartitaasoq Pontiusi Pilatusi naalagaatillugu sanningasulimmut kikiattugaasoq, toqusoq ilisaasorlu, toqusunut aqqartoq, ullut pingajuanni toqusunik makittoq, qilaliartoq, Guutip Ataatap ajugaqanngitsup talerpiata tungaani issiasoq. Tassannga tikiuteqqikkumaartoq inuusut toqusimasullu eqqartuukkiartorlugit. Upperpugut anersaamut illernartumut ilagiissoqartorlu illernartunik nalinginnarniittunik. Illernartut peqatigiissut, ajortit isumakkeerneqartut, timivut makikkumaartut inuuneqartorlu naassaanngitsumik. Amen. Ualeq manna ukiutoqqami naalagiarnermi najoqqutarisara allassimasoq tussiaatini allaqqavoq, imaappoq Naalakkatta Jiisusip Kristusip aqqani. Appigitsi Guuti qiimmattaatigalugu nunarsuarmi tamarmi erinalimmik unnersiutigisiuk aqqa naalannartoq, ataqqisiuk nersorlugulu oqaritsi Guutimut: Annilaarnangaarput naammassisatit, pissaanersuit pillugu akeqqavit maniguuffigaatsit, nunarsuummi tamarmi pallorfigissavaatit erinamillu unnersiutigalutit aqqit erinalimmik unnersiutigissavaat. Ataataq illernartutit, sallusuissutsikkut illernarsartigut, oqaatsitit sallusuissutaapput. Amen. Naalagiarnitsinni ukioq qaangiutilersoq kingumut eqqarsaatigineqanngitsuunngilaq. Ukioq pisoqarfiusimaqisoq qaangiutilerpoq. Qaangiutilerneranilu qujamasunneq misigissutsinniippoq. Eqqaaniaanerit ilaquttanut peerutereersimasunut atuuppoq. Soorlulusooq inuugallaramik tunniussimasaanut qujaniarnermik imaqartut eqqarsaatigut. Asagaakkattami peqatigigallarmatigut anersaakkut tunniuttarsimasaat qungujulaarluta eqqaaniartarpagut. Inuunermut tunniussai nammineq inuttut maannakkut nukittunitsinnit takutitsisuupput. Taakkunnguillu eqqarsaatitsigut tamaasa najorpagut. Ilaquttagullu maannakkut najortigut eqqarsaatitsinnik qujamasuffigitsigit taakkuami ulluinnagut nuannersuutittarpaat naak ilaanni artornalaarsinnaasumik misigititsisaraluarlutik immaqa. Qanigisagut ungasissumiittut eqqarsaatitsigut najorpagut. Ukiutoqqami ileqqorput malillugu tussiutigisartagarput aarlorfigissavat. Tassani tussiutitsinni imaqangaartumi annaassisutsinnut qujaniuteqarnissatsinnik aarloqquneqarpugut. Tassami ukiup ingerlanerani paarisimammatigut aammalu pisussani paariumaarmatigut. Timikkut tarnikkullu peqqissuunissarput oqariartuutigineqartuaannarpoq upperisatiguttaaq. Qanortoq tamanna ukiumi nutaami ingerlateqqinniaritigut. Guutimmi tamatta inuit immikkuullarissutut inunngortippaatigut. Ilami tamatta ima immikkuullarissuserput ersaritsigaaq allaat inussatta ipai asseqaratik nunarsuarmi tamarmi. Ataaserli tamatta suliassarput tassaavoq asanninneq. Tullimut asanneqqussut tamatta atorniartussaavarput. Asanninneq Paulusip Korinthimiunut allataani ima allaqqasoq: Asanninneq kamagittartuuvoq, asanninneq saamasuuvoq, asanninneq singasarinngilaq, pingaakujuttarnanilu perroortarinngilaq, kanngunartuliortarinngilaq, namminissarsiortarinngilaq, puffassartarinngilaq, puttarsisaqartarnanilu. Iluaanneq nuannarisarinagu sallusuissut tipaatsuutigisarpaa. Tamatigut naammagittartuuvoq, tamatigut uppertarpoq, tamatigut neriuttarpoq, tamatigut ilalaartarpoq. Asanninneq soraanngisaannassaaq. Asanninneq upperisatta toqqammavia immikkoortitsisuunngilaq, tikkuartuisuunani aammalu ajugaaniutaanani. Asanninneq asanninneruvoq. Asanninnerullu qanortoq ilaqutariit peqqissut aamma peqqissumik toqqammavilimmik aalajaatsumik tuniligit. Meeqqat, inuusuttuaqqat, inuusuttut inersimasullu, inuunerup toqqammavianik toqqissisimanartumik Guutip tuninikuuaatigut. Upperisamullu nikassuinata ikioqatigiillutali inuttut ineriartoqatigiinnissarput ukiumut nutaamut kissaatigivara. Tamattami oqaluffitsinni peqatigiissinnaanerput nukittorsartigu. Upperisamut nalornissuteqarutta oqaluffitsinnut saaffiginninnissaq tamatigut periarfissaasarpoq. Tamannalu tamatta toqqissisimaffigalugu atorluartigu. Uagummi pisussaaffipput inuunermik asanninnermillu paasititsiniaaneq pisussaaffigaarput. Inuiaqatigiinnguusugut ikioqatigiilluta anersaakkut nukittorsaqatigiikkutta ataqqeqatigiinneq toqqissisimanerlu ikioqatigiinnerlu pilersissinnaavagut. Tassami Guuti anersaakkut illernartukkut suliaqartup inuunermik tuninikuuaatigut. Taannalu ikioqatigiilluta ineriartortissinnaavarput. Asanninneq nukittuunngortitsisarpoq. Asanninneq kikkunni tamaniippoq. Asanninneq aqqutaavoq aammalu aqqutitsinniittoq paasitigu atorlugulu. Ullumikkut ukiutoqqami oqaluffitsinni eqqissinartumi naalagiaqatigiinnitsinni qujaffigerusuppagut suleqatigisarsimasagut tamaasa. Tamaviisa uummammik pisumik qutsavigaagut. Kissaappagullu ukiumi nutaami peqqikkutta taamatunaasiit suleqatigiilluarumaarluta. Qanortoq ukioq naalersoq tamatta peqqilluta anigortigu aammattaarlu aqagumut peqqinnermik neriuuteqarluta unnussiuaaqatigiikkisa asasagut peqatigalugit. Amen. Unnersiutigineqarlutit qutsavigineqarlutillu naalannartitaagit Guuterput-aa, Ataataq, Erneq Anersaarlu Illernartoq, ittuinnartutit ilumullu ataasiullutillu pingasuusutit suut tamarmik pileqqaarneranni unnersiutigisaasutit maannalu naassaanngitsumillu. Amen. Guuterput-aa, napparsimasut aliasuttullu tamaasa tuppallersarlugillu nakussatsikkit. Kikkulluunniit erloqissuteqartut tamaasa saammaannikkut ikiukkit. Usserneqarfitsinnilu sernigitigut. Ilagiisitit illernartut nalinginnarniittut tamatta peqatigisavut pilluaqqullugillu paarikkit. Sakramentitit illernartut pilluaqqullugillu ataavartikkit. Oqaatsillu akornuteqanngitsumik uatsinni nalunaajaatigitillugu. Naalagaaffiit naapertuilluarnermik eqqissinermillu tipaatsunnermillu nassatalik anersaakkut illernartukkut siaruarterneqartuaqqullugu alliartoqqullugulu. Saammaannerullu qaamasua kikkunnut tamanut taarsiortunut toqullu taartitaani ittunut qinngorsimatillugu. Inuiaqativut nunarpullu naalakkersuisuilu tamaasa assannik sernigikkit. Dronningerput Margrethe aappaat, kunngissaq Frederik, nulialu Mary, sugisaalu tamaasa pilluaqqullugillu paarikkit. Taakkulu uagullu tamatta saammaallutalu eqqissisillutalu pilluaqqutigut. Kristumiutut inooreerluta soraajuitsumik pilluaqqulluta. Jiisusip aqqani ataatarpooqatigiitta. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali naalagaaffiit tikiulli. Piumasat qilammisut nunamissaaq pili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut, akiitsukkatsinnillu isumakkaarfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortivut isumakkaarfigivut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Aqagu ukiortaami maani palaseqarfimmi Nuummi naalagiaqatigiissuugut oqaluffinni marluusuni nalunaaqutaq qulinut nerliviliarnertalimmik. Apustilip pilluaqqussutaanik kissaateqatigiissaq. Najugaqanngitsutit Ataata qilammiittutit Guutiaa, allanngorneq ajortutit alanngeqarfigineqanngitsutilluunniit qutsavigaatsigit saammaasingaarnerit ulluni qaangiuttuni uatsinnut siulitsinnullu takuteriikkat pillugu. Qinnuigaatsigit ajortitsinnik Kristusi pillugu isumakkaarfigitigut, aqqillu naalannarsitsigut ukiumi silarsuarmi maani nungujasumi aallarnigatsinni. Inuit uagut annassutissatsinnik nakussatsissutissinnillu ikiortigullu ukiumi tamatumani naggatissarput nalliutissagaluarpat naalagaaffinnut qilammiittumut pilluarluta isersinnaaqqulluta ernituat Jiisusi Kristusi pissutigalugu. Taanna inooqatigalugulu naalagaaqatigigakku anersaaq illernartoq ataasioqatigalugu. Kisivit ilumut Guutiusutit naassaanngitsumik. Naalakkap najorlisi. Nikuilluta Naalakkap pilluaqqussutaa tusartigu. Naalakkap pilluaqqulisitsernigalutillu. Naalakkap kiinnaminik qaammarsarlisit saammaallutillu. Naalakkap isigilisit eqqissisillutillu. Qinuniarta tamatta. Ataatarput qilanniittutit aaqqit illernartitaali. Naalagaaffiit tikiulli piumasat qilammisut nunamissaaq pili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut akiitsukkatsinnillu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigigut, ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen.